Olá, senhoras, casame! Antui, ça c'est antui! Dunabe, ça dunabe! Volan kurang aloha, ravoravo ny tegnako. Hado tanteraka ihany nofinofy fa na dia mbola mandady atsika. Soela, ho lasa festivaly, agnisan'ny festivaly mba maventy koa ny tsika itontsy. Bary sa tsy marina izay e! Iaraka iravoravo atsika niany. Eto ny tegna koa mitodika aminareo ray aman-dreny. Zay nagnotro ary nagnampy betsaka. Indrindrandrindra tonton général Lilson. Zay nagnotro ny spécial amin'ity fety niany ty. Mankasitraka tonton. Manana zay manana anao satria teo fogna anao nagnotro. Tamin'ny première édition, deuxième édition, troisième édition, quatrième édition. Angamba tsy tany saiko eto ny zavatra vitany taminay mpikarakara mikasiky ty festival ty. Oela velogno anao tonton, raha mbola eo anao velogno fogna ty festival ty. Asina raha tiaka mabe hoany monsieur le ministre 10 heures mialato e parena raha jiaby tsambelako raha tiako iaraka fety atsika ale farzala aia sagazarika sy jiaby iaraka milamo jiaby siambelako menanangana siambelako raha tiako raha tiako mazawe siambelako aravurabeke aravurabe faimako wafanyiriako wafanyiriako chabosko leona inunu zawe komanda matu shala ulu chabi msatsote amami msatsote msali
Ande samsasa